Als je weer moet man naar mijn hand, dan wil je hier op Na perial de studie, na perial de studie. Real de studie, ben je real de studie. Real de studie, mais j'en meilleur met de Harry. Real de studie, mais j'en mets Met de Harry, dans Oui, dans Brisegen, à ma dober en deus, a oanet da zellet de stei an nozvez war tam kreiz pik bezedach, a ma zellet de stou da festonons a oa, an popini deus en tei an nonz se, a zellet pegemen a vehet oan kat da wellet war a rol, quoi. Zelouich a oa war dro trizek pewarzek dregan a vehet en ol war leuren hag eve just e oid ar zonerizet a oa kalz ne betor a war dro c'hwer dregan. Da la de an darn vrasan deus a meret war al leureno a zo kanerizet. A chifro zo skler, dija, a chifro zo kri, me na la ron ket tout. A meret war al leureno ve a memeus reo ordinal. A me war puron un deus rezeo. Memeus tra e red lar eus kler panons a he gwir ke mese karji bars planeden zon erez. Le wel an tri dra he, da gento tout ar mod ma ve zellet deus ar meret a fet bareges. Ur pot hag a grog da gozel diwar ben an dra bennak, a jonjo da nol, pot da meret, ouspen a botret zo ben a ferze. Ur pot a jonjo da nol a war deus parañ am vont da gozel. Hag ur plach, faute zo ur plach a vo jonjet a honte fet, diwar i ven, ur plach a vo jonjet a man o kozeel, oui kozeel. Te war, a meret zo klakennet, ze zo brud, non? Hag vo redei proui a war. En neil a he evel just kuden ar galout. Ez zo be studi a pez ve touche gant baz on mem penno a pez ve touche gant zon erez he ar memeustra a ve touchet pa ve ur zantimant a from kreñ, ur zantimant kreñ a vas dim da la redei kreizeno an empati. Gant zon erez a hout vont da douchan an dut en o kreiz war eon a ze zo galout. War le reno a festnons a hom panons o labouret gant un ers den de honser rock deus en teiran, quoi. Bean startigenet nou da bean kalet da bean. An treuze a zo treo hag a ve roet d'ar boton, me venk roet d'ar meret vese, quoi. Pe ma teu ben ur plach panons d'oberinez barz en drahe a vo surtout de musicianes vo ke gwelet vel musician dal a vo ke gwelet vel a meret alie. E bet ar festonons a welan me ar meret o lampat gant ar botret, gant ar musician dat mo me gant ar botret war a leur an tout de meret yaouang a koz tout de zo ride gwa o l'er a mim meret kaji po de bet. Ur plach hag a deus galout zo ur plach ar a douan. Ur pod a deus galout zo ur pod normal. Un tre detra a he ar vugale a he ar gerentelez. Er bet man hoaz a
a jonge den dut a he vugale a fer a meret. Ar pot, donezonet ouid ar zonerez, a vo kozeiet diontan vel pe vijes kler a ganet man vont da vean ar zoner a vicher. Kishan ar grenardes, donezonet ouid ar zonerez fe a vo just la bravo dei mat pelzo, quoi. Na vo ket hanvet, na vo ket laret, me ur plar lakom, que plar pemzegla, hag zo donezonet ouid ar zonerez, matez en a jonjo ke hi bar ze vugal e c'hoaz, me a peurez deus a bet a jonjo ene e witi. Hag vo jonjot, matez e pas en un doare ponons kler, ar vo, quoi. Ar jonj na neket ur vue ouid ur vamm. A li ez oar a vegou le geni hag e meus bugale. A pala o meus ke hi ni bet a verez pont di deus tu, oh ya, normaleg an de vicher. Mais daoust pegen kri eze. Fin, nek a lar eze a zo kri, mais daoust pegen kri a he a vije gwir, a gwir e.